Welcome back to our discussion of Proverbs. أهلا بيكم مرة تانية في الدراسة اللي احنا بنعملها مع بعض على سفر الأمثال. I'm David. أنا ديفيد. And we'll be discussing biblical wisdom today. والنهاردة هنتكلم عن الحكمة الكتابية. And again, we're grateful to Phil Leach. وإحنا مرة تانية بنشكر في ليتش for developing this curriculum. عشان هو اللي قدم المحاضرات، يعني هو اللي قدم المنهج دوت. And we greatly appreciate his blessing us with this. وفعلا بنقدر قوي بركته لينا في المدرسة. So today we're talking about biblical wisdom. النهاردة هنتكلم مع بعض في الحكمة الكتابية. And a little bit later we'll talk about wisdom in the New Testament specifically. وبعد شوية هنتكلم عن الحكمة في العهد الجديد بشكل خاص. Earlier, when we were speaking about the tone of wisdom, قبل كده لما كنا بنتكلم عن نبرة الحكمة، we compared wisdom with the law and the prophets. عملنا مقارنة ما بين الحكمة والشريعة والأنبياء. We noticed there was quite a different tone. لاحظنا إن كان في اختلاف في النبرة في كل نوع من أنواع الأدب دول. The law was, "Thus saith the Lord." فالشريعة دايما كانت زي هكذا يقول الرب. And the prophets would often speak about the traditions of Israel. والأنبياء كانوا دايما يتكلموا عن التقاليد في وسط شعب إسرائيل. The covenant and Exodus and the crossing of the Red Sea. وكانوا بيتكلموا عن العهد وعن الخروج وعن عبور البحر الأحمر. And God's great deliverance of this group of slaves. وكانوا بيتكلموا برضو عن إنقاذ الله شعبه من العبودية. But for the most part, these are missing from Proverbs. لكن في معظم الأحيان مش بنلاقي الكلام ده خالص في سفر الأمثال. We don't see the law saying, "Thus saith the Lord." مش بنشوف الشريعة وإن الشريعة بتقول هكذا قال الله. And we don't see the prophets speaking about the temple and worship and sacrifice. مش بنشوف الأنبياء بيتكلموا عن الهيكل وعن الذبيحة وعن العبادة. These are missing from Proverbs. الحاجات دي كلها مش موجودة في سفر الأمثال. Instead, Proverbs looks at how creation functions around us. لكن الحقيقة سفر الأمثال بيتكلم عن الخليقة وإزاي الخليقة بتتحرك حوالينا. As one scholar put it rather succinctly, بنشوف واحد من علماء الكتاب المقدس حط الموضوع ده بشكل بسيط. Proverbs seldom takes us to church. الحقيقة قليل قوي الأمثال ما بتتاخد جوه الكنيسة. Although it's interested in the issues of life, رغم إن الأمثال بتبقى مهتمة بالأمور بتاعة الحياة and a person's relationship to Yahweh, وعلاقة الإنسان بيهوه, what we find لكننا بنلاقي is the relationship that the law and the prophets have بنشوف إنه العلاقة ما بين الشريعة والنبي with these issues بتتكلم عن الحاجات دي is not found in wisdom. والحاجات دي كلها مش موجودة في سفر الأمثال. Rather, we find the wisdom in the Bible, لكننا بنشوف الحكمة موجودة في الكتاب المقدس. in Proverbs particularly, وبالأخص في سفر الأمثال. is based on creation وبنشوف إن سفر الأمثال مؤسس على الخليقة and the creative order. وعلى النظام المخلوق به الخليقة. The understanding being وبنفهم إنه الفهم بتاع السفر نفسه that when we live in harmony with the created order, إنه بيوصل لنا فكرة إن إحنا محتاجين نعيش في انسجام مع الخليقة ومع نظام الخليقة. so we live the way we're meant to live. فبالتالي نعيش الحياة اللي إحنا اتخلقنا عشان نعيشها. And in living the way we're meant to live, ولما بنعيش الحياة اللي إحنا مولودين عشان نعيشها, things will usually go well with us. هنلاقي الأمور كلها ماشية مظبوط معانا. This is not necessarily a promise, وده ما هوش وعد من الله لينا, but it is a probability. لكن هو زي الاحتمال الأكبر اللي هيحصل. It is likely to result in prosperity and health. إنه لو مشينا طريقة حياة سليمة بيحصل زي رخاء في حياتنا وفي صحة في حياتنا. Blessings from God وفي بركات من الرب. for following His order of things. إذا لما بنمشي بطريقته وبنمشي بقوانينه على الأرض بنلاقي فيه بركة. As you look at the positive traits, لما بنبص على التجارة الإيجابية that are exalted in the life of someone, لما بنشوف ده بيتمدح في حياة شخص,
you see that as a reflection of their character. بنشوف إنه دوت زي انعكاس لشخصيته. So wisdom reflects the character of God himself. وبالظبط برضو الحكمة بتعكس شخصية الله نفسه. And even in the last section, وفي المحاضرة اللي فاتت when we were speaking of the wisdom لما اتكلمنا عن الحكمة of Amenemope, اللي هو الشخص الملك الفرعوني, that has been inserted in a few chapters of the book of Proverbs, واللي هو سليمان أخذ منه بعض الحكمة بتاعته وعدلها وحطها في سفر الأمثال. we mentioned how it wasn't a straight inclusion, بنشوف إن هو ما خدهاش حرف بحرف, but it was an adjustment. لكن عدل فيها. So the word Yahweh وبالتالي كلمة يهوه is mentioned 5 times in that portion. موجود 5 مرات في الجزء بتاع الاقتباس اللي أخده من الملك الفرعوني. And one of the foundational differences والاختلاف الكبير قوي بين الاثنين between the wisdom we have in the many nations الاختلاف ما بين الحكمة اللي بنلاقيها في الأمم المختلفة and the wisdom we have in the Bible والحكمة اللي بنلاقيها في الكتاب المقدس is the foundation هو الأساس that the fear of the Lord بتاع مخافة الرب is the beginning of wisdom. إنه مخافة الرب هي بدء الحكمة. This is not fear in the sense of being afraid, مخافة الرب ما هيش الخوف من الرب, but fear as awe and reverence and respect. لكن مخافة الرب هي احترام الرب وتقديره ومهابته. Whether it's Job in that wonderful chapter 28, وده بنشوفه في إصحاح 20, or whether it's Ecclesiastes at the end of that book, في أيوب 20, وكمان بنشوفه في سفر الجامعة, or whether it's here in the book of Proverbs, أو بنشوفه برضو في سفر الأمثال. it's the fear of the Lord that's the foundation of wisdom. بنشوف إن مخافة الرب هي أساس الحكمة. And as you read Proverbs, وأنت بتقرأ سفر الأمثال, you will notice that the fear of the Lord بتشوف إن مخافة الرب is spoken about not just repeatedly, بنشوفها كتير قوي بشكل متكرر, but in very significant places. وكمان بتتكرر في أجزاء مهمة في الأمثال. The basis of wisdom, أساسيات الحكمة, biblical wisdom includes virtues الحكمة الكتابية تتضمن فضائل such as faithfulness, kindness, work, زي الأمانة واللطف والعمل, compassion, التحنن, social justice for the poor and oppressed, العدالة الاجتماعية للفقراء والمضطهدين, generosity, الكرم, fairness, الموضوعية, and incorruptibility. الموضوعية وعدم التحيز, الاستقامة. And I would suggest to you that we see in the New Testament, وبنشوف ده كله موجود في العهد الجديد in Galatians, في غلاطيا as the fruit of the Spirit. تحت اسم ثمر الروح. The Apostle Paul الرسول بولس speaks about very similar qualities. اتكلم عن صفات شبيهة جدا بالصفات دي. And we know that the fruits of the Spirit واحنا عارفين انه ثمر الروح are part of the very nature and character of God. هو جزء مهم جدا من شخصية وطبيعة الله. So when we want to consider wisdom and law, ولما نحب ندرس مع بعض الحكمة والشريعة, we need to recognize that both are based on the wisdom of God. بنشوف انه كلاهما مؤسس على حكمة الله. The difference, of course, لكن في اختلاف طبعا. is that the law material انه الشريعة, المادة بتاعت الشريعة, was given by Moses كان أعطاها موسى to this newly free group of slaves أعطاها لمجموعة لسه متحررين قريب جدا, that were about to enter وهم كانوا على وشك ان هم يدخلوا into a new land أرض جديدة and become a nation. علشان يكونوا شعب. Therefore, the law was their constitution. وبالتالي الشريعة كانت هي دستور الشعب دوت. We explored this in Deuteronomy, واحنا اكتشفنا دوت في سفر التثنية. and I believe it's really important وأظن إنه شيء مهم جدا that we see the law in this way. إن احنا نبص للشريعة بالشكل دوت. So, the law was the wisdom of God, فبالتالي الشريعة كانت حكمة الله presented in such a way متقدمة بشكل معين that it could be the means of nationhood علشان تأسس دستور أمة for a people. للشعب. And the law, you'll remember, وزي ما انتم فاكرين عن الشريعة, was allowed for human fallenness, كانت كمان محطوطة بسبب الفشل بتاع الإنسان وسقوط الإنسان, in the midst of that nation, وعشان تكون موجودة في وسط هذا الشعب.
So we see in the law عشان كده بنشوف في الشريعة phenomenal wisdom زي حكمة غير عادية in that setting في هذا الشكل and in that direction. وفي هذا الاتجاه. Here in Proverbs, هنا في سفر الأمثال we see a collection of wisdom بنشوف تجميع من الحكمة which applies in many different spheres of life too. ونقدر نطبقها في مجالات كثيرة من الحياة. Identifying these spheres ولما نحدد مجالات الحياة دي and making a connection ونقدر نعمل ارتباط بين الحاجات دي مع بعض can be a rich, ده بيخلينا يبقى فيه غنى rewarding, وبيبقى فيه زي مكافأة and even a necessary exercise وكمان زي تدريبات مهمة for us as we take the benefits of this book. واحنا بناخد الفايدة من السفر دوت. So, what is wisdom in the Bible? فالسؤال هو ايه هي الحكمة الموجودة في الكتاب المقدس؟ Well, wisdom is not just knowledge gaining الحكمة مش مجرد معرفة بنكتسبها and remembering facts, ونفتكر حقائق معينة but rather لكنها it's knowledge gaining and understanding as applied to practical living. هي اكتساب معرفة وفهم نقدر نطبقه في الحياة العملية. There's an essential practical nature to the wisdom in Proverbs. الحقيقة الحكمة والأمثال ليهم طبيعة مهمة إنه لازم نطبقهم، لازم نعيشهم بشكل عملي في حياتنا. Its abilities put to good use. إنه هي قدرات بتساعدنا إن إحنا نحط قدراتنا في الشكل المناسب وفي الطريق المناسب. The exhortation we have in Proverbs وكمان التحريضات الموجودة في سفر الأمثال is making choices for the best. هي إن إحنا نحط خياراتنا بشكل أفضل. Not necessarily the easiest مش شرط إن إحنا ناخد الخيارات السهلة or most comfortable, أو الأكثر راحة. but rather لكن recognizing the need to maybe give up comfort إن إحنا ندرك الاحتياج إننا ساعات نتخلى عن الراحة or pleasure والمتعة in the short term بشكل قصير for the benefit in the long term. علشان نحصل على فوائد ونتائج كويسة لفترة طويلة. Difficult decisions now ساعات محتاجين ناخد قرارات صعبة دلوقتي for the benefit later. عشان نحصل على الفايدة والمكافأة بعدين. Wisdom is the art of being successful الحكمة هو فن النجاح في الحياة in a particular sphere. وفي مجال معين. Wisdom in the Bible الحكمة في الكتاب المقدس has a wider usage ليها استخدامات واسعة كتير than a mainly academic or intellectual sense. من مجرد المعنى الأكاديمي أو الفكري. Although ورغم كده ignorance is not something that's exalted. الجهل ما هوش شيء ممدوح أو كويس. Indeed, the word knowledge appears many times in this book. لكن نلاقي كتير رغم كده كلمة معرفة يعني نلاقيها كتير قوي في السفر. But the exhortation is knowledge that's received and then worked out in a very practical way. لكن الفكرة إنه مش بس مجرد معرفة لكن معرفة الإنسان بيحصل عليها وبيطبقها بشكل كويس في الحياة. Gordon Fee and Douglas Stewart جوردن في وداغلاس ستوارت in their book How to Read the Bible for All Its Worth اللي هم كتبوا كتاب How to Read the Bible for All Its Worth say that wisdom قالوا كده الحكمة is the discipline of applying truth هي الانضباط في تطبيق الحق to one's life في حياة الشخص in light of experience. في ضوء الخبرة. And I think that's a really helpful step. أعتقد إن دي خطوة مهمة جدا. As you read Proverbs, لما بنقرأ كمان سفر الأمثال note that wisdom and folly or foolishness بنلاحظ إن الحكمة والجاهل أو الجهل are really synonyms وكلها زي مترادفات of being righteous or being wicked. للبر أو الشر. As you read, remember that. وأنت بتقرأ السفر خد بالك من الحتة دي. And I think that will help you engage with this text even more. وده هيساعدك تفهم أكتر النص بيقول إيه. So to sum up, what does wisdom mean? فنشوف الملخص إيه معنى الحكمة؟ The exhortation in Proverbs التحريضات الموجودة في سفر الأمثال is that we will be people living in shalom.
هي بتحرضنا أو بتحسنا إن إحنا نكون شعب يعيش في سلام. That beautiful Hebrew word والكلمة دي كلمة عبرية جميلة. that is more than just peace, كلمة شالوم هي مش مجرد سلام عادي. as the absence of conflict, ومش معناها إن غياب المشاكل. but peace meaning completeness or wholeness in every area of life. لكن سلام معناها الكمال والاكتمال في كل مجالات الحياة. In relationships, في العلاقات. in the business world, في العمل، مجالات العمل. in our families, وفي الأسر بتاعتنا. in our education. وفي التعليم بتاعنا. A sense of wholeness in every area, فكرة كمال واكتمال في كل مجالات الحياة. and especially in our relationship with God. وخاصة في علاقتنا مع الله. So as wisdom is intended to be part of the creative order, وعشان كده الحكمة كانت مهمة جدا إن هي تكون جزء من الخليقة. in harmony with the created order, وتكون بتشجع الناس يعيشوا في انسجام مع الخليقة. so the result will be living in shalom. وتكون النتيجة هو إن إحنا نعيش في شالوم أو في سلام. That is the focus of Proverbs. وهو ده التركيز بتاع سفر الأمثال. Just a brief word about wisdom in the New Testament. كلمة سريعة عن الحكمة في العهد الجديد. We read in Matthew 12:42 بنعرف متى 12:42 that Jesus, يسوع as he fulfills the Old Testament هو بيتمم العهد القديم in each area, في كل مجالات الحياة. does so in the area of human wisdom too. وكمان هو بيتمم الحكمة في الحكمة الإنسانية. The Queen of the South بيقول كده الآية بتقول كده ملكة التيمم will rise up at the judgment ستقوم في الدين with this generation مع هذا الجيل and condemn it. وتدين. For she came from the ends of the earth لأنها أتت من أقاصي الأرض to hear the wisdom of Solomon, لتسمع كلمة حكمة سليمان. and behold, وهوذا something greater than Solomon is here. أعظم من سليمان هنا. So we see Jesus as the ultimate expression of the wisdom of God. احنا يسوع بالنسبة لنا هو التعبير الأكبر لحكمة الله. And the Apostle Paul says it this way in 1 Corinthians 1:30. وبقول الشرح الأمر ده في كورنثوس الأولى 31. And because of him, ومنه أو بسببه you are in Christ Jesus, أنتم بالمسيح يسوع. who became to us wisdom from God, الذي صار لنا حكمة من الله. righteousness وبرا. and sanctification وقداسة. and redemption. وفداء. And in this portion of Scripture, والجزء ده من الكتاب المقدس you'll remember that Paul said, بنفتكر إن بولس قال right into the church للكنيسة that seemed eager for human wisdom, والحقيقة كنيسة كورنثوس كانت يعني محتاجة الحكمة البشرية. Greek wisdom, وكان عندها الحكمة كانت بتحب الحكمة اليونانية. that the Gospels compared to that ولما نقارن الإنجيل بالحكمة دي is foolishness to men, كان ممكن الإنسان يعتبر ده جهل أو غباء. but it is the wisdom of God لكنها كانت حكمة الله. because of its amazing fruit, لأن هي كانت ليها ثمر عظيم جدا. the amazing outcomes ونتائج عظيمة جدا. of the death and resurrection of Christ. كان موت يسوع وقيامته كان ليه نتائج عظيمة. The death of Christ, the cross, موت يسوع اللي هو الصليب is foolishness to the Greek, لليونانيين ده يعني جهالة أو غباء. a stumbling block to the Jews, وعثرة لليهود. but to those of us who believe, لكن لينا إحنا المؤمنين the very wisdom of God. هو حكمة الله العظيم. Just a few verses later from the passage we read, كمان آيات تانية من الجزء اللي إحنا بنقراه. here in 1 Corinthians 2:3-7, كورنثوس الأولى 2:3-7. Paul expands on this. بولس بيشرح أكتر. And I was with you in weakness, وأنا كنت عندكم في ضعف. and in fear, وخوف. and in much trembling, ورعدة كثيرة. and my speech and my message وكلامي وكرازتي. were not in plausible words of wisdom, لم يكون بكلام الحكمة الإنسانية المقنع. but in demonstration of the Spirit بل ببرهان الروح. and of power, والقوة. so that your faith لكي لا يكون إيمانكم might not rest in the wisdom of men, بحكمة الناس بل بقوة الله.
but in the power of God. بل بقوة الله. Yet among the mature, لكننا نتكلم we do impart wisdom, بحكمة بين الكاملين. although it is not a wisdom of this age, ولكن بحكمة ليست من هذا الدهر. or of the rulers of this age, ولا من عظماء هذا الدهر. who are doomed to pass away. الذين يبطرون. But we impart a secret, بل نتكلم بحكمة الله في سر. hidden wisdom الحكمة المكتومة. of God, التي سبق الله. which God decreed before the ages for our glory. فعينها قبل الدهور لمجدنا. So Paul is saying فهنا بولس بيقول that even though the wisdom of God is not human wisdom, إنه رغم إنه حكمة الله ما هياش حكمة بشرية. not worldly wisdom, ولا حكمة عالمية. there is a wisdom of God that comes by the Spirit. لكن في حكمة بيجيبها الله بالروح. And we see in James, بنشوف يعقوب. a New Testament wisdom book, يعقوب دوت هو سفر الحكمة في العهد الجديد. this statement on wisdom in chapter 3. بنشوف عبارة عن الحكمة موجودة في الصح 3. Who is wise and understanding among you? من هو حكيم وعالم بينكم؟ By his good conduct let him show his works, فليري أعماله بالتصرف الحسن. in the meekness of wisdom. في وداعة الحكمة. But if you have bitter jealousy ولكن إن كان لكم غيرة and selfish ambition in your hearts, غير مرة وتحزب في قلوبكم do not boast and be false to the truth. فلا تفتخروا وتكذبوا على الحق. This is not the wisdom that comes down from above, ليست هذه الحكمة النازلة من فوق. but is earthly, بل هي أرضية. unspiritual, نفسانية. demonic. شيطانية. For where jealousy and selfish ambition exist, لأنه حيث الغيرة والتحزب there will be disorder هناك التشويش in every vile practice. وكل أمر رديء. But the wisdom from above وأما الحكمة التي من فوق is first pure, فهي أولا طاهرة. then peaceable, ثم مسالمة. gentle, مترفقة. open to reason, مذعنة. full of mercy and good fruits, مملوءة رحمة وأثمارا صالحة. impartial and sincere, عديمة الريب والرياء. and a harvest of righteousness وثمر البر is sown in peace يزرع في السلام by those who make peace. من الذين يفعلون السلام. These last two verses الآيتين الأخرانيين دول could sum up the goal and message يقدروا يلخصوا لنا هدف ورسالة of Proverbs سفر الأمثال in all its many aphorisms بكل الحاجات اللي هو بيذكرها and proverbs والأمثال الموجودة فيه that it gives. اللي هو بيديها. Blessings until next time, ربنا يبارككم لغاية ما نتقابل المرة الجاية. when we will talk about interpreting Proverbs. وهنتكلم في المرة الجاية عن تفسير الأمثال.